damel kelakuan peda parentah zat Allah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah, dipidamel kelakuan malaridona zat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, la haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, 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 wa atubu ilaih. Dengan niatan naos seunah opat perkawis, hiji niat karena Allah ngalakonan parentahan, ngalakonan parentahan. Kadua niat pikeun kabodohan awak abdi, supados janten salamat dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Katilu namun pastimu niat bade dilakonan ku sorangan, sarang rencangan, sarang sadaya rencangan. Kaopat niat ngaos ngaliru agami na kanjeng nabi utusan ilahi, nabi utusan ilahi. Abada'u bismillahirrahmanirrahim wa birrahimi daimil ihsani, alhamdulillahil qadimil awali al akhiril baqi bila tahawuli, summa salatu wa salamu sarmada ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum sabila dinil haqqi ghairu mubtadi. Wa ba'du fa'lam bi wujudil ma'rifah min wajibil lillahi ashrina shifa. Wallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi, wa qaimun ghani wa wahidun wahai qadir muridun alimun bikulli syai, sami'unil basiru wa mutakallimu, lahu sifatun sab'atun tantazimu, fa qudratun iradatun samun basar, hayatun ilmu kalamun istama, wajahidun bifadlihi wa adlihi, tarkulli kulli mumkinin tafi'ihi, arsala anbiya dawi fatona bisimhi wa tablighi wal amana, wajahidun bihaqihi min aradi bighairi nafsin ka khafifil maradi, ismatuhum kasairil malaika, wajibatun wa fadalul malaika, wal mustahilu diddu kulli wajibin, fafadli khamsina bi hukmi wajibin, tafsilu khamsatin wa isrina lazim, kula mukallafin fahaqi waqtanim, adamun idrisu nunuduma soli wa ibrahimu, kullu mutaba lutun wa ismailu, isakun kaza yaqubu yusufu wa ayyubun taza, syu'aibu harunu wa musa wa yasa, zulkifli daudu sulaimanu taba, ilyasu yunusu zakaria yahya, isa wa toha khotamun dagoya, alaihimu salatu wassalamu, wa alihim adamatil ayamu, wal malakul ladhi bila biwa'um, la akhlala syurba wala nawmalahum, tafsilu asri minhum jibrilu, nikah
Mikailu Israfilu Israilu Munkar Nakirun wa Raqibun wa qada Atidu Malikun wa Ridwanu tada Arba'atu min kutubin tafsiluha Tauratu Musa bil huda tanziluha Zaburu Dauda wa Injilu ala Isa wa Furqanu ala khairil mala wa suhuful khalili wal kalimi Fiha kalamul hakamil alimi wa kullu ma'ata bihi rasulu fahakuhu taslimu wal qabulu imanu nabiyahu bi akhiri wajah wa kulli makana bihi minal ajal khatimatun fi dzikri batil wajibin mimma lamu kalafin min wajibin nabiyuna Muhammadun qad ursila lil alamina rahmatan wa fudila abuhu Abdullahi Abdul Muttalib wa Hashimun Abdul Manafi Yatasib wa ummuhu Aminatu Zuriyah Ardohu Halimatu Sa'diyah Maulidu bima qatal Aminah wafatuhu bi Thaibatal Madinah atama qabla wahi arba'ina wa umruhu qad jawaza sitina wa sab'atun awladuhu faminhumu salah satu minad dzukuri tufamu Qasim wa Abdullahi wa huwa Thaibu wa Tahirun bi Zaini Zayulaqabu atahu Ibrahimu min Suriya fa ummuhu Mariyatul Qibtiyah wa ghairu Ibrahim min Khadijah hum sitatun fahun bihim walija wa arba'un minal inasi tuzkaru ridwanu rabbil jami'i yuzkaru Fatimatu Zahra ubaluha Ali wa ibnahu Masistani fadluhum jali wa Zainabun wa ba'daha Ruqayyah wa Ummu Kulsum min zakat radiyah antis ini suatin wafatul Mustafa khilafah dan Nabi al-Muqtafa Aisyatun wa Hafsatun wa Sauda Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah Hindun wa Zainabun kaza Juwairiyah lil mu'minina ummatun marabiyah Hamzatu ammu wa Abbasun kaza ammatuhu Sofiyatun zatu ihtiza wa qabla hijratin Nabil Isra min Makkatil laila likutsi yudra wa ba'dal Isra'i urujul sama hatta ra'an nabiyyu rabban kallama min ghairi kaifin wa nisarin wa aftarad alaihi khamsan pada khamsina farad wa balagal ummata bil Isra'i wa fadli khamsatin bil antira'i qad faja siddiqum bi tasdiqillahu wa bil uruji sidqu wa fa'ahlahu wa hadihi akidatun mutasara walil awami salatun muyassara nazimu tilka Ahmadul Marzuki mayantami li sadiqil masduki walhamdulillahi wa salama ala nabi khairi man qad allama walali wa sahbi wa kulli mursyidi wa kulli man bi khairi hadiya qatadi wa asalul tarima ikhlasal amal wa nafa kulli man biha qad istaqal abiyatuha maizun bi'adil jummali tarikhuha li hayyu gurin jummali samaituha aqidatal awami min wajibin fid dini bitamami wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin.
wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi. Bismillahirrahmanirrahim. Warawaina dan kami meriwayatkan fihima dalam Sunan Abi Daud dan Sunan Tirmidzi. Jadi kembali ke hadis sebelumnya. Fihima dalam Sunan Abi Daud dan Sunan Tirmidzi, wa fi Sunanin Nasa'i dan dalam Sunan Imam An-Nasa'i. Wa fi Sunanin Nasa'i dan dalam Sunan An-Nasa'i. Bi isnadin hasanin dengan sanad yang baik. Bi isnadin hasanin dengan sanad yang hasan yang baik. An Abdullah bin Amr, dari Abdullah bin Amr. An Abdullah bin Amrin, dari Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma. Dari Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma. Tadi macana Amrnya sanes Umar. Ya, beda antara maca Amr sareng Umar. Ari Amr mah lamun di hareupeun ro teh aya wau macana Amr. Lamun di hareupeun ro teh aya wau macana Umar. Umar di hareup ro teh aya wau, Amr hareupeun ro aya wau. An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma. Nah haning anhuma sabab Abdullah sareng Amr duanana adalah sahabat, sehingga radhiyallahu anhuma. Qala beliau berkata, ra'aitu aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqidu beliau menghitung. Yaqidu beliau menghitung at-tasbih tasbih. At-tasbih tasbih. Wa fi riwayatin dan dalam riwayat yang lain. Wa fi riwayatin dan dalam riwayat yang lain biyaminihi dengan tangan kanannya. Biyaminihi dengan tangan kanannya. Baik, masih membahas tentang keutamaan zikir yang tidak terikat oleh waktu. Nah, pada hadis kemarin kita telah membahas tentang zikir-zikir yang diajarkan langsung oleh Nabi kita Muhammad SAW. Kemarin adalah hadis sebelumnya, hadis yang diriwayatkan dalam Sunan Abi Dawud dan Tirmidzi dari Hasan bin Yusairah, seorang sahabiah ya yang ikut hijrah radhiyallahu anha, bahwasanya Nabi Muhammad SAW memerintahkan kaum wanita untuk menjaga, membiasakan untuk selalu membaca takbir, membaca takbis. Apa takbis kemarin? Subhanal Malikil Qudus. Tahlil, membaca la ilaha illallah. Lalu wa ayyaqid nabil anami, dan menghitungnya dengan ujung-ujung jari. Kenapa ujung jari ya dipergunakan untuk menghitung zikir tadi? Karena sesungguhnya mereka, kata Nabi, akan dimintai pertanggungjawaban, akan ditanya dan akan diminta untuk bicara. Jadi nanti anggota tubuh kita itu akan disuruh bicara oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai saksi ketika manusia hidup di dunia. Lisan, kaki, ya, tangan, bahkan jari tangan semuanya dimintai pertanggungjawaban, disuruh bicara, ditanya. Dan mereka bisa bersaksi, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Bahkan di antara cara menghitung tasbih, bilangan tasbih adalah boleh dengan menggunakan jari-jari tangan atau ujung jari. Hadis selanjutnya, kata Imam An-Nawawi, beliau meriwayatkan dalam Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidzi dan juga Sunan Imam An-Nasa'i dengan sanad yang hasan
Dari Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, kata beliau, aku melihat Rasulullah SAW menghitung bacaan tasbihnya dengan tangan kanan, dihitung dengan tangan kanan. Subhanallah, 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 dihitung, ya, dihitung. Warawaina, dan kami meriwayatkan fi sunani Abi Dawud, dalam sunan Abi Dawud. Warawaina, dan kami meriwayatkan fi sunani Abi Dawud, dalam sunan Abi Dawud. An Abi Sa'idin Al-Khudri, dari Abi Sa'id Al-Khudri. An Abi Sa'idin Al-Khudri, dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, beliau bersabda. Qala, beliau bersabda, man, barang siapa. Qala, yang ia mengucapkan. Qala, yang ia mengucapkan, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. Wajabat, maka tetap. Wajabat, maka tetap, lahu, baginya, al jannatu, surga. Wajabat, maka tetap, dipastikan, lahu, baginya, al jannatu, surga. Barang siapa yang membaca raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan, maka dia dipastikan akan mendapatkan surga. Ya, dengan zikir pahalanya begitu luar biasa. Warawaina, dan kami meriwayatkan fi kitab Tirmizi, dalam kitab Imam Tirmizi. Warawaina, dan kami meriwayatkan fi kitab Tirmizi, dalam kitab Imam Tirmizi. An Abdullah bin Busrin, dari Abdullah bin Busrin. Bidhamil ba, bana dibaca dhammah cenah bu. Al muwahhadah, anu titikna hiji, mun titikna hiji ba bari. Busrin. Wa iskanisin, sukun sinna. Wa iskanisini, dan sukun sin. Bus. Al muhmalah, tanpa titik, sin badinya sana sya. Al muhmalah, tanpa titik. Wa iskanisin al muhmalah, berarti bus. As-sahabi, seorang sahabat, radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Dari Abdullah bin Busrin radhiyallahu anhu, beliau seorang sahabat. Anna rajulan, sesungguhnya seorang laki-laki. Anna rajulan, sesungguhnya seorang laki-laki. Qala, ia berkata. Qala, ia berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah. Inna syara'i al-islami, inna syara'i al-islami, sesungguhnya syariat Islam. Sesungguhnya syariat Islam. Syara'i itu jamak dari syariah. Inna syara'i al-islami, sesungguhnya syariat Islam. Qad kasurat, sungguh telah banyak, alayya, atasku. Qad kasurat, sungguh telah banyak, alayya, atasku. Fa akhbirni, maka beritahulah aku. Fa akhbirni, maka beritahulah aku. Bisyai'in, dengan satu perkara. Bisyai'in, dengan satu perkara. Fa akhbirni, maka beritahulah aku. Bisyai'in, dengan satu perkara. Atasyabbatu, yang aku berpegang. Atasyabbatu, yang aku berpegang. Bihi, dengannya, yang bisa aku jadikan pegangan, kata beliau. Qala, beliau bersabda. Qala, beliau bersabda, la yazalu lisanuka ratban min dzikrillah. La yazalu, jangan henti-henti. La yazalu, jangan henti-hentinya. Lisanuka, lisanmu, ratban, basah,
Rotban basah min zikrillahi ta'ala, dari zikir kepada Allah Ta'ala. Min zikrillahi ta'ala, dari zikir kepada Allah Ta'ala. Min zikrillahi ta'ala, dari zikir kepada Allah Ta'ala. Qultu, aku berkata. Qala berkata At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi. Qala berkata At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, hadisun hasanun, hadis hasan. Jadi status hadis itu adalah hadis hasan. Qultu, aku berkata. Ini perkataan komentar dari Imam An-Nawawi. Atasyabbatu. Lafaz atasyabbatu. Bitain dengan ta. Ta ada tanya. Musannatin titik 2. Fauku di atasnya. Berarti titik 2 di atas ta. Lamun titik 2 di bawah ya. Summa shinin, lalu shin. Atasya. Mu'jamah. Mu'jamah bertitik. Shin anu bertitik. Tadi lamun muhmalah ma tanpa titik, lamun mu'jamah bertitik. Berarti sya. Summa ba, lalu ba. Muwahadah titik 1. Muwahadah titik 1 maftuhatin, dibaca fathah. Summa sa, lalu sa musalasah titik 3. Sa titiknya 3. Wa ma'nahu, dan maknanya ata'allaqu bih, aku bergantung padanya. Ata'allaqu bih, aku bergantung padanya. Wa astamsiku, dan aku berpegang padanya. Wa astamsiku, dan aku berpegang. Wa astamsiku, dan aku berpegang. Diriwayatkan dalam kitab Imam Tirmizi dari Abdullah bin Busrin radhiyallahu anhu bahwasanya ada seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah SAW. Kata beliau, seorang laki-laki tadi, sesungguhnya syariat Islam itu sudah banyak yang aku ketahui, baik yang fardu ataupun yang sunnah. Nah, lalu si laki-laki tadi melanjutkan, lalu beritahulah aku ya, sesuatu yang bisa aku jadikan pegangan, yang aku bisa jadikan sandaran utama. Ya, kata Nabi, janganlah berhenti lisanmu untuk selalu basah mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti sing loba zikir. Ya, dengan banyak zikir artinya lisan itu jangan sampai kering. Kalau mau kering mah berarti zikir gitu. Di lisan basah dengan zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu salah satu amalan yang Nabi anjurkan kepada seorang sahabat tadi, ya, yang bisa dijadikan untuk pegangan hidup. Maka perbanyak zikir. Jangan sampai bibir kita, lidah kita, lisan kita kering, ya, dari zikir kepada Allah. Ya. Teruslah lisanmu dibuat basah dari zikir kepada Allah. Warawaina, dan kami meriwayatkan fihi, dalam kitab Tirmidzi. Berarti kembali ke atas tuh, lamun domir kembali ke hadis sebelumnya. Warawaina, dan kami meriwayatkan fihi, dalam kitab Tirmidzi. An Abi Sa'idin Al-Khudri, tadi atas Abi Sa'id Al-Khudri teu kudu diharkatan deui, jeung teu kudu dilogatan, datos aya biasa macana cukup sekali. An Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu, dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eta atosnya teu kada dilogatan deui, saenyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kitu ngalobatnya, lamun anu tos ditulis tos kaharti maknana teu kudu dilogat deui. Kabala-bala dilogat itu kalau memang bacaan tersebut belum tahu maknanya, gitunya, belum hafal, belum paham, baru ditulis. Kalau tos hafal, udah tahu, udah ada sebelumnya, maka tidak usah ditulis. Anna Rasulullah SAW, sesungguhnya Rasulullah SAW, su'ila, beliau ditanya. Su'ila, beliau ditanya, ayul ibadi, ibadah apakah?
Ayyul ibadi, ibadah apakah afdalu darajatin, yang paling utama derajatnya. Afdalu darajatan, afdalu darajatan, yang paling afdal atau yang paling utama derajatnya. Indallahi ta'ala, di samping Allah ta'ala. Indallahi ta'ala, di samping Allah ta'ala. Yaumal kiamati, di hari kiamat. Yaumal kiamati, di hari kiamat. Qala, Nabi berkata, Qala, Nabi bersabda atau berkata, Az-zakirunallaha katsiran waz-zakirat. Az-zakiruna, yaitu orang-orang yang berzikir Allah, kepada Allah, katsiran, banyak. Waz-zakiratu, dan para perempuan yang berzikir. Kalau az-zakirun mah laki-laki, jama muzakkar salim. Kalau az-zakirat para perempuan, jama muannas salim. Nah, Rasulullah SAW pernah ditanya, ya, ditanya tentang ibadah yang bukan ibadah, maaf, ibadah itu hamba, bukan ibadah, karena ibadah. Ayul ibadi, hamba manakah hamba? Rasulullah pernah ditanya tentang hamba yang paling afdal, yang paling unggul derajatnya di sisi Allah pada hari kiamat. Ya, kata Nabi, yaitu kaum lelaki dan kaum perempuan yang banyak berzikir kepada Allah. Jadi orang yang paling utama, yang paling baik derajatnya di sisi Allah dari kiamat adalah laki-laki atau perempuan yang banyak berzikir kepada Allah. Qultu, aku berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa minal ghazi, dan dibanding orang yang berperang, wa minal ghazi, dan dibandingkan dengan orang yang berperang, fisabilillahi azza wa jalla, dalam jalan Allah azza wa jalla. Fisabilillahi azza wa jalla, dalam jalan Allah azza wa jalla. Qala, Nabi berkata, Qala, Nabi berkata, lau doroba, jika menebas, doroba lain memukul. Lau doroba, jika menebas, jika seseorang menebas, itu fa'ilnya. Bisaifihi, dengan pedangnya, jika seseorang menebas. Bisaifihi, dengan pedangnya. Fil kufari, kepada orang-orang kafir. Wal musyrikina, dan orang-orang musyrik. Hatta yankasiro, hingga pecah atau patah, silakan. Hatta yankasiro, hingga pecah. Wa yakhtaziba daman, dan berlumuran darah. Wa yakhtaziba daman, dan berlumuran darah. Lakana zakiruna, lakana sungguh ada, lakana sungguh ada, az-zakiruna, orang yang berzikir Allah Ta'ala kepada Allah Ta'ala, abdola, lebih utama, minhu, darinya. Abdola, lebih utama, minhu, darinya. Nah, masih penasaran seorang sahabat tadi yang bertanya kepada Rasulullah tentang hamba terbaik di hari kiamat di sisi Allah. Tadi jawaban Nabi apa? Yaitu para lelaki dan para wanita yang banyak berzikir kepada Allah. Ditanya lagi, ya Rasulullah, dibandingkan dengan perang sekalipun, perang di jalan Allah, kata Nabi, andaikan seseorang menebas dengan pedangnya, menebas kaum kafir dan musyrikin hingga tulang-tulangnya patah, hingga pecah, lalu darahnya mengalir, ya, sungguh orang yang berzikir kepada Allah itu lebih utama dibanding orang yang berperang sekalipun. Nah, itu keutamaan zikir kepada Allah, ibadah lisan, ibadah hati. Warwaina, dan kami meriwayatkan, fihi, di dalam kitab Tirmizi, fihi, dalam kitab Tirmizi. Wafi kitab Ibnu Majah, dan dalam kitab Ibnu Majah. Wafi kitab Ibnu Majah, dan dalam kitab Ibnu Majah.
An Abi Darda radhiyallahu anhu, dari Abi Darda radhiyallahu anhu. An Abi Darda radhiyallahu anhu, dari Abi Darda radhiyallahu anhu. Qala, beliau berkata, qala, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum, maukah kalian aku beritahu, ala unabbiukum, maukah kalian aku beritahu, bi khairil a'malikum, dengan amal terbaik kalian, bi khairi a'malikum, dengan amal terbaik kalian, bi khairi a'malikum, dengan amal terbaik kalian, wa azkaha, dan paling bersihnya amal, wa azkaha, dan paling sucinya amal, silakan, wa azkaha, dan paling sucinya amal, inda malikikum, di samping Tuhan kalian, inda malikikum, di samping Tuhan kalian, wa arfa'iha, dan paling tingginya amal, wa arfa'iha, dan paling tingginya amal, fi darajatikum, dalam derajat kalian, fi darajatikum, dalam derajat kalian, wa khairin, dan yang paling baik, wa khairin, dan yang paling baik, lakum, bagi kalian, min infaqi zahabi, dibanding menafkahkan emas, dibanding menafkahkan emas, wal wariki, dan perak, wal wariki, dan perak, wa khairin, dan lebih baik, lakum, bagi kalian, wa khairin, dan lebih baik, lakum, bagi kalian, min antal kauhu, dibanding ketika kalian bertemu, dibanding jika kalian bertemu, dibanding jika kalian bertemu, aduwakum, musuh kalian. Maksud aduwakum teh musuh teh saha, lain musuh sama muslim, musuhna jalma kafir anu merangan ke agama Islam, eta aduwakum, musuh kalian, kata Nabi. Fatadribu, lalu kalian menebas, fatadribu, lalu kalian menebas, a'naqahum, leher mereka, a'naqahum, leher mereka, a'naqnya tangkuk, tebas ya. Qalu, sahabat berkata, bala, iya, silahkan, bala, mangga, silahkan. Qalu, sahabat berkata, bala, iya. Qala, Nabi berkata, zikrullahi ta'ala, yaitu zikir kepada Allah ta'ala. Itu keutamaan zikir ya. Keutamaan zikir yang selanjutnya dalam hadis ini adalah apa tadi? Jadi Nabi memberitahukan tentang sebaik-baiknya amal, amal yang paling suci di samping Gusti Allah, amal yang derajatnya paling tinggi, amal yang lebih baik dibanding dengan menafkahkan emas dan perak, amal yang lebih baik dibanding jika bertemu dengan musuh lalu musuh ditebas lehernya. Itu kan jihad gitu ya, jihad. Nah, itu lebih baik. Apa yang lebih baik? Kata Nabi, apa tanya? Zikrullahi ta'ala, zikir kepada Allah Ta'ala, mengalahkan amal yang hebat tadi. Padahal simpel kan zikir, tapi nah ini banyaknya lupa, banyaknya poho. Padahal zikir itu mudah, tidak perlu tenaga, tidak perlu biaya, hanya perlu keimanan dan ketakwaan kepada Allah. Ya, hanya perlu itu, sehingga kita selalu nyambung hatinya kepada Allah, selalu ingat menyebut nama Allah. Qala, berkata Al-Hakimu, Imam Hakim, Abu Abdillah, Al-Hakim Abu Abdillah, fi kitabih, dalam kitabnya, Al-Mustadraku ala Sahihain, Al-Mustadrak ala Sahihain, nama kitabnya Al-Mustadrak ala Sahihain. Hadza, ini hadisun sahihul isnadi, hadisun, hadis sahihul isnadi, yang sahih sanadnya. Hada, ini hadisun, adalah hadis sahihul isnadi, yang sahih sanadnya, sanadnya sahih. Berarti zikrullah ini mengalahkan amal yang tadi ya. Amal yang hebat sekalipun kalah dengan zikrullah. Tinggal kita
mau atau tidak, mengamalkannya atau tidak. Amal yang mudah sebetulnya, tapi terasa sulit bagi mereka yang memang hatinya belum tersambung kepada Allah. Mudah-mudahan kita selalu menjadi orang yang selalu ingat, selalu zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu besar fadilahnya, begitu besar keutamanya, bahkan dibanding dengan ibadah dengan nyawa, ibadah dengan harta sekalipun. Zikrullah itu lebih utama. Maka mudah-mudahan kita diberi taufik oleh Allah untuk selalu memperbanyak zikir kepada Allah. Allah a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut Taharati. Kitabut Taharati ari ieu kitab martelakeun bersuci. Kitabut Taharati ari ieu kitab martelakeun bersuci. Kitabut Taharati ari ieu kitab martelakeun bersuci. Almiyahu ari cai. Almiyahu ari cai. Allati yajuzu anu menang. Allati yajuzu anu menang. Naon at-tadhiru bersuci. Naon at-tadhiru bersuci. Biha kalawan itu cai. Biha kalawan itu allati atau cai. Biha kalawan itu allati atau cai. Eta sab'umiyahin 7 pirang-pirang cai. Eta sab'umiyahin 7 pirang-pirang cai. Eta sab'umiyahin 7 pirang-pirang cai. Maksai tegesna kahiji cai hujan. Ma'us samai tegesna kahiji cai hujan. Wa ma'ul bahri sareng cai laut. Wa ma'ul bahri sareng cai laut. Wa ma'un nahri sareng cai sungai. Wa ma'un nahri sareng cai sungai. Wa ma'ul bi'ri sareng cai sumur. Wa ma'ul bi'ri sareng cai sumur. Wa ma'ul aini sareng mata air. Wa ma'ul aini sareng mata air. Wa ma'us salji kade tong dibaca air mata. Air mata mah lain cai anu bisa dipakai sesuci. Wa ma'ul aini sareng mata air. Mata air teh cai anu bijil di pegunungan biasana sok aya bijil mata air. Wa ma'us salji sareng cai es. Wa ma'us salji sareng cai es. Wa ma'ul barodi sareng cai hujan es. Wa ma'ul barodi sareng cai hujan es. Wa ma'ul barodi sareng cai hujan es. Hujan es. Sabadana kamari orang tos ngabahas tentang muqaddimah atau pengantar ti penulis ieu kitab. Sakamari penulis ieu kitab teh eta Al-Qadhi Abu Tuja Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asbihani. Nulis ieu kitab. Naon nama kitab mah teh? Matan Waya wat Takrib. Dina bahasan pertama urang ngabahas tentang bersuci. Nah, haning dina fikih umumna pembahasan di awal teh sok dibahas tentang bersuci. Sabab bersuci menjadi salah satu syarat sahna salat. Kan di antara syarat sahna salat teh adalah kudu suci badan, pakaian, sareng tempat salat tina najis, tina hadas. Bersih tina hadas, bersih tina najis eta teh dengan cara bersuci. Lamun ngabersihkeun hadas ya, lamun hadas leutik bersuci nate dengan berwudu. Lamun ngaleungkeun hadas gede bersuci nate dengan mandi. Ngaleungkeun najis jeung saterusna. Nah,
makana kunaon bab bersuci sok diawalkeun sabab ngaheulakeun heula syarat dibanding anu disyaratkeunana, ngaheulakeun heula bersuci dibanding salatna, sehingga makanya bersuci didahulukan heula. Karena kan fikih itu dibagi menjadi 4 pembahasan. Pembahasan pertama adalah fikih ibadah. Nah, fikih ibadah isinya adalah 1 tentang sholat, zakat, puasa, haji. Anu isinya adalah rukun Islam. Nah, sebelum sholat dibahas heula tentang toharoh. Sabab sholat muasah tanpa ayana toharoh, sehingga syaratna didahulukan heula dibanding masukna. Terus anu kedua adalah fikih muamalah, anu ngatur tentang transaksi sareng muamalah orang sehari-hari. Nah, dalam bentuk jual beli, sewa menyewa, gadai gitunya. Lalu naon deui misalkan banyak ya jenis-jenis akad transaksi dalam kehidupan sehari-hari. Wakalah, ariyah, wadiah, lalu termasuk kemarin dia adalah lukoto ya, dan sebagainya. Bahkan ditutup dengan bab warisan dan wasiat, itu masuk ke dalam fikih muamalah. Lalu yang ketiga fikih itu pembahasannya adalah fikih munakahat atau usroh keluarga. Anu di sini adalah tentang pernikahan, tentang wanita-wanita yang haram untuk dinikahi, tentang perceraian, tentang hak asuh anak, tentang nafkah, tentang khulu, ya, dan seterusnya. Itu isinya adalah tentang pernikahan. Sebut dengan fikih munakahat. Anu kaopat adalah fikih tentang jinayah wal hudud, etama tentang tindakan-tindakan kriminal dan hukumanna, seperti hukuman bagi pelaku pembunuhan, hukuman bagi pelaku pencurian, hukuman bagi pelaku perzinahan, hukuman bagi pelaku mabuk-mabukan, hukuman bagi pelaku yang meninggalkan sholat, hukuman bagi pelaku yang murtad. Nah, itu adalah fikih jinayah wal hudud. Nah, pada pembahasan pertama dari 4 tadi kan yang 4 apa aja? 1 fikih ibadah, 2 fikih muamalah, 3 fikih munakahat, 4 fikih jinayah wal hudud. Oh, panjang ternyata fikihnya. Ada karek ngabahas wudu mah karek dasarna cenah. Nah, pertama kita akan membahas tentang fikih ibadah, khususnya tentang sholat, dan lebih khusus lagi adalah membahas tentang toharoh. Apa itu toharoh? Apa itu bersuci? Nah, ini penting. Sabab urang teh nek menghadap Gusti Allah. Lamun orang menghadap Gusti Allah, orang kudu suci. Ya. Sabab Allah maha bersih, maha baik, henteu narima kecuali anu bersih, anu baik. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Bahkan Allah teh menyenangi, menyukai orang-orang yang suka bersuci. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Bahkan sahur Nabi, at-tahuru syatrul iman. Bersuci itu adalah separuh dari keimanan. Mengatakan umat muslim itu harus pandai-pandai dalam bersuci. Jangan sampai umat muslim ya tidak tahu tata cara untuk bersuci. Kenapa penting untuk bersuci? Karena kita ini pasti dalam kehidupan sehari-hari selalu berseberangan, selalu bergaul, selalu bergumul dengan yang namanya hadas ataupun najis. Sehingga mau tidak mau kita pasti terkena hadas, pasti terkena najis. Nah, kalaulah demikian maka ada solusinya, yaitu dengan bersuci dari baik bersuci dari hadas ataupun bersuci dari najis. Nah, penting kita untuk memahami ini, karena jangan sampai ketika kita tidak bisa bersuci malah kita bukan mendapatkan pahala dari Allah dalam sholat, malah sholat kita ditolak oleh Allah. Karena misalkan kalau seseorang sholat wudunya gak benar,
atau mandi wajibnya gak benar, atau pakaiannya ada najisnya, sholatnya sah atau tidak? Tidak sah. Ya. Kamu sholat atau sah diterima mau Gusti Allah. Demikian pula dengan kita istinja dengan cebok. Bahkan sahur Nabi, di antara siksa kubur, ya, penyebab siksa kubur anu paling banyak adalah karena tidak bisa menjaga dalam kencingna. Dina hadis dicarioskeun, ya, suatu ketika Nabi sareng sahabatna melewati 2 makam anu masih kene baru. Mun di urang mah beureum keneh meureun taneuhna nya. Duka di arah mah beureum atau henteu taneuhna. 2 makam yang masih baru. Lalu Nabi mengatakan innahuma yu'adzibani. Dua-duanya keur disiksa di jero kubur. Itu salah satu keistimewaan Nabi, ya, adalah beliau tahu perkara-perkara gaib, bahkan apal anu di jero makam keur disiksa. Ya, innahuma yu'adzibani. Duanana keur disariksa. Ya. Nabi melanjutkan, duanana disiksa teh lain karena ngalakukan perkara dosa anu besar lain. Naon tah kesalahanana? Anu kahiji mah jalma tukang ngadu domba, tukang provokasi ka batur, tukang ngajadikeun batur pasea, tukang nyieun berita hoax, tukang ngabagikeun berita palsu supaya stabilitasnya jadi riuh, ya, batur pepaseaan. Nah, itu namimah namanya. Saur Nabi la yadkhulu jannata qattatun, moal asup surga bersama kelompok anu berbahagia jalma anu tukang ngadu domba. Ya. Anu kadua adalah jelema anu henteu bisa ngajaga tina kencingna. Kilihna teh bener gitu. Ya. Susucina teh bener, obehna teh bener. Eta matakan di antara penyebab siksa kubur paling banyak itu adalah akibat komalamun maneh kiihna bari nangtung, ya, pas obeh nanti ngan diusapan huluna hungkul, eta naik kumaha bersih, atau dikucuran hungkul eta naik kumaha bersih, ya. Sing bener ngeski pastikan lamun orang selesai teh tong sampai ke aya keluar deui namina istibro, dengan cara ngadehem atau diurut-urut terus selesai sakirana moal keluar deui karek dibanjur. Eta sing penting dina masalah bersuci. Maka saking pentingna gitu. Orang jangan sampai lalai dalam masalah bersuci. Naon toharoh teh? Toharoh secara bahasa adalah al-khulus minal adanas. Selamat, ya, dina kotoran. Al-khulus minal adnas. Jadi definisi toharoh secara bahasa adalah al-khulus minal adnas, bersih, suci, tina kotoran. Nah, kotoranna mah kotoran hissi anu bersifat fisik seperti najis, atau kotoran anu maknawi seperti kotoran hati, ujub, riya, takabur, sum'ah, namimah, suudzon, dan sebagainya. Eta namina toharoh. Nah, definisi toharoh cek syara adalah fi'lu ma tustabahu bihi shalah. Pekerjaan yang memperbolehkan salat. Pekerjaan yang memperbolehkan salat yaitu dengan wudu, mandi, tayamum, dan menghilangkan najis. Sehingga ada 4 bentuk toharoh. Pertama, wudu. Yang kedua, mandi. Yang ketiga, tayamum. Yang keempat, menghilangkan najis. Wudu untuk menghilangkan hadas kecil, mandi menghilangkan hadas besar, tayamum sebagai pengganti dari wudu dan mandi, izalatun najasah menghilangkan najis. Media na aya 4, alat bersuci na teh kahiji cai, kedua taneuh, katilu batu beristinja, keempat alat penyama kulit. Ya, itu adalah bersuci. Nah, dina pembahasan pertama adalah dibahas tentang cai. Nah, haning cai sabab urang naik wudu. Da wudu alatna
adalah wudu dengan cai. Teu bisa wudu make taneuh. Dan make taneuh mah sanes wudu, tapi tayamum sebagai pengganti ketika tidak bisa wudu. Apakah karena tidak ada air atau tidak bisa menggunakan air. Nah, sehingga dibahas pertama teh adalah tentang cai. Cai nu mana nu bisa dipakai bersuci? Sawar musannif al-miyahu allati yajuzu at-tathiru biha sab'u miyahin. Ayat 7 cai anu bisa digunakan untuk bersuci. Ingat, air itu yang hanya bisa digunakan untuk bersuci hanyalah air yang suci dan menyucikan. Karena air itu dibagi jadi 3. Jadi hareup aya. 1 ada maun tohur. Maun tohur itu adalah air yang suci dan menyucikan. Artinya suci, dia bisa dikonsumsi. Boleh dimasak, diminum. Boleh untuk digunakan berwudu. Namanya suci dan menyucikan. Nu kadua aya suci hungkul emang. Bisa diminum, bisa dikonsumsi, tapi tidak bisa dipakai wudu, tidak bisa dipakai mandi, tidak bisa dipakai menghilangkan najis. Anu katilu aya cai najis, ada mah jelas tidak bisa diinum, tidak bisa dipakai untuk bersuci. Nah, tilu cai teh aya cai tohur, tohir, najis. Tohur mah suci teu nyucikeun, lamun tohir mah suci hungkul teu bisa nyucikeun, lamun najis mah ya najis teu bisa diminum, teu bisa pakai nyucikeun. Nah, cai jika dilihat dari sumbernya, tinggalnya ya, cai jika dilihat dari sumber kejadiannya, ini dibagi menjadi 7, ayat 7. Ya. Jadi cai itu ayat 7 cenah. Kahiji adalah cai hujan. Nah, cai hujan eta statusna suci tur nyucikeun. Artina suci tur nyucikeun, suci menang diinum, ya. Nyucikeun bisa dipakai untuk wudu ataupun mandi. Eta namanya cai hujan. Nah, kahiji cai hujan. Anu kadua adalah cai laut. Nah, cai laut oke bisa dipakai bersuci. Yang suci bisa diminum, bisa silakan. Ya. Naon dalilna? Dalilna adalah hadis anu kejadian sahabat ke dina parahu beakeun cai. Ya, pas mendarat tataros ka Nabi. Ya. Huwa tahuru ma'uhu al-hilu maitatuhu kata Nabi. Air laut itu suci dan menyucikan airnya, hewannya pun, bangkainya pun, bangkai hewan laut itu halal. Jadi hatina lamun aya hewan laut mati tanpa disembelih pun itu boleh untuk dikonsumsi. Itu yang jadi dalil kenapa hewan laut itu semuanya halal. Ya, hewan laut meskipun anu di jeroan adalah anjing laut, babi laut, misalkan monyet laut mun aya temanya di laut. Orai laut misalkan. Nu aya di laut mah halal, suci. Menang di dahar. Eta nu kadua adalah air laut. Nu katilu adalah wama'un nahri, air sungai. Sungai nu mana wae. Ya, asal memang cai teh mengalir gede, ari sungaina ciga sungai leutik mah pemulamun di tonggohna teh maricieun sampah nu marondo lah. Ieu mah caina anu mengalir anu gede. Wama'ul birri, sareng air sumur. Jelas air sumurnya, air bijil di tanah. Terus mata air, sareng air es, air salju anu turun nanti berupa butiran-butiran naon paruti, sareng maul barod. Nah ieu nu jadi kadang aya sebagian anu ngalogotan nanti air embun. Padahal lamun ningal dina redaksi nusanes mah maul bardi teh adalah dimaknai dengan al-halub. Halub itu adalah air yang turun itu berupa es, kotak-kotak, namanya halub dan lain-lain. Ada kejadian ke situ. Hujan es itu sagede batu kerikil, meruluk kacida pel. Namanya teh halub. Kalau mau dicairkan, eta bisa digunakan untuk bersuci. Eta adalah 7 jenis air yang bisa digunakan untuk bersuci. Kahiji air hujan, kedua air laut, katilu air, keempat air sumur,
nu kalima mata air, ada lain air mata ya. Mata air anu kagenep adalah air es salju, anu kaduju adalah cai hujan es. Lamun di ringkes deui eta teh kabagi dua. Nu kahiji namina nabi', nabi teh air yang muncul dari dalam tanah. Nabi' air yang muncul dari dalam tanah. Nu kedua adalah nazil. Nazil itu adalah air yang turun dari langit. Aya nabi', aya nazil. Nabi itu air yang turun atau muncul dari tanah. Lamun nazil mah adalah air yang turun dari langit. Nah, jika dilihat dari keutamaan cenah, air mana sih yang paling utama? Di sini sebutkan ada. Air yang paling utama dibanding dengan air-air yang lainnya adalah pertama air yang muncul dari sela-sela jarinya Nabi Muhammad SAW. Itu air yang paling utama di muka bumi, itu adalah air itu. Air yang menjadi mukjizat Nabi Muhammad, yaitu muncul dari jari-jari Nabi Muhammad SAW. Mana ini? Nah, anu kedua adalah air Zam-Zam. Air Zam-Zam. Air Zam-Zam yaitu air anu aya di Mekah, anu salah satu mukjizatna Nabiullah Ismail alaihissalam. Itu air terbaik. Lalu yang ketiga adalah air Kausar, air dari telaga Al-Kausar. Lalu air dari sungai Nil. Sungai Nil itu sungai yang membentang di Afrika, termasuk melewati wilayah Mesir. Nah, sungai Nil di Mesir. Lalu sungai-sungai yang lain ya. Jadi air yang terbaik itu pertama adalah air yang muncul dari sela-sela jari Nabi. Muka dua air Zam-Zam. Muka tilu air dari telaga Al-Kausar. Muka empat adalah air dari sungai Nil dan air yang lainnya. Itu adalah 7 macam air yang statusnya suci dan menyucikan. Suci bisa dikonsumsi, menyucikan artinya bisa digunakan untuk berwudu, menghilangkan hadas kecil, untuk mandi, menghilangkan hadas besar, dan untuk menghilangkan najis. Sumal miyahu lalu air. Sumal miyahu lalu air ala arba'ati aksamin. Sumal miyahu tuluy ari cai. Sumal miyahu tuluy ari cai eta ala arba'ati aksamin netepan kana opat pirang-pirang bagian. Eta ala arba'ati aksamin netepan kana opat pirang-pirang bagian. Tahirun tegasna kahiji anu suci, mutahhirun tur anu nyucikeun. Mutahhirun tur anu nyucikeun. Ghairu makruhin anu henteu makruh. Menang dibaca tahirin mutahhirin, menang oge tahirun mutahhirun ya baik. Jadinya kumaha tahirin? Ala arba'ati aksamin netepan kana opat pirang-pirang bagian. Tahirin jadi badal. Tahirin menang tahirin, menang tahirun, menang tahiron. Pangsana tahirin sabab teu nakdirkeun kalimat sejen. Tahirin tegasna kahiji anu suci, mutahhirin tur anu nyucikeun. Ghairi makruhin anu henteu makruh. Wa huwa ari itu cai eta al-ma'ul mutlaqu cai mutlak. Wa huwa ari itu cai eta ma'ul mutlaqu cai eta al-ma'ul mutlaqu cai mutlak. Wa tahirin sareng cai anu suci. Wa tahirin sareng cai anu suci, mutahhirin anu nyucikeun. Makruhin anu makruh istimaluhu makena itu cai. Makruhin anu makruh istimaluhu makena itu cai. Wa huwa ari itu cai eta almaul musyammasu cai musyammas. Eta almaul musyammasu cai musyammas. Terus tadi terus dibahas tentang pembagian air anu pertama. Jadi pembagian anu pertama air itu adalah air dilihat dari sumberna. Jadi lamun ditinggal dina sumberna aya 7
ya dirinci deui jadi dua, kahiji nu turun di langit, nu kadua bijil di bumi. Tah ayeuna cai ditingali tina suci atau henteuna. Suci menyucikan atau henteuna. Ya cai lamun kabagi tina suci atau henteu nyucikan kabagi kana opat di dieu mah. Aya lamun dibagi lima tilu. Ya. Tos da kumaha terserah ada sami jero-jero nama. Nu kahiji adalah cai suci nyucikeun anu henteu makruh dipakena. Nu kadua adalah suci nyucikeun tapi makruh dipakena. Urang bahas dua heula. Kahiji tadi cai anu suci tur nyucikeun henteu makruh dipakena nyaeta namina teh cai mutlak. Naon cai mutlak teh nyaeta cai anu disebutkeun teh tanpa tambahan. Cai anu disebutkeun teh tanpa embel-embel nu lain. Cai we ieu mah geus. Beda lamun cai teh geus aya tambahanana eta mah sanes cai mutlak. Contohna cai jeung kopi sebutna naon? Cai kopi kan geus lain cai. Coba lamun urang disuguhan kopi nyebutkeun cai hungkul teh henteu pasti sebut eta teh cai kopi. Coba lamun maneh menta cai lah pasti dibari cai naon? Cai herang gitu. Tapi lamun cai kopi pasti cai kopi moal dibari cai herang. Nah, itu namanya cai mutlak teh cai anu ketika disebutkan dia tanpa tambahan apapun. Eta namanya cai mutlak. Cai mutlak statusna suci tur nyucikeun. Suci bisa dikonsumsi, nyucikeun bisa digunakan untuk wudu, untuk mandi. Nu kadua, tadi mah teu makruh dipakena. Nu kadua adalah cai suci tur nyucikeun tapi ieu mah makruh dipakena teh. Nu disebut teh adalah cai al-musyammas. Cai musyammas teh adalah cai anu terpapar langsung sinar matahari. Cai anu terpapar langsung sinar matahari. Nah dibakruhkeun elatna teh karena dikhawatirkan akan menimbulkan penyakit. Namana teh penyakit baros. Baros teh penyakit kulit anu lamun keuna eta kulit jadi bodas, belang-belang namina baros. Ya belang. Tapi belangna lain panu lain. Lain hapun di lain. Jadi belang mah kitu ciga naon ya. Di pas lamun diciwe teh mah moal beureum kehilangan pigmen kulitna bodas eta mah ciga daging pae namina teh baros. Nah make cai musyammas dikhawatirkeun eta matakan cenah dimakruhkeun oge. Nah sebetulna cai di urang lamun kapanasan ku matahari eta teu masuk kana kriteria cai musyammas anu makruh teh. Sabab cai musyammas anu dimakruhkeun syaratna teh aya 8. Kahiji syaratna teh harus terpapar langsung panas matahari. Terpapar langsung panas matahari. Anu kadua digunakan pada saat panasna. Ari geus tiis namanya teu naon digunakeun keur panas kana. Anu katilu digunakeun ku anu hirup. Ya, digunakan ku anu hirup. Anu hirup digunakeunana ai kuno paeh kumaha? Kuno paeh mah teu naon makruh unggul cek Imam Rumli. Ari ceuk Imam Ibnu Hajar mah teu makruh pake ngamandian mayit ku cai kepanasan panon poe. Teu makruh. Ya nu katilu digunakeun ku jalma hirup. Anu kaopat aya dina wadah anu biasa dipatri, anu biasa ditakol ya, ditimpa seperti besi, tembaga, ya, timah, eta wadah anu sok berkarat gitu. Sehingga lamun cai lama mengendap dirinya teh sok timbul bau namina. Sok timbul bau tina namina teh tina logam eta. Nah, lamun China di dinya, berarti lamun China na ember kumanya, China ember, China toran henteu naon. Terus nu kalima digunakan di waktu panas, keur musim panas ya mah. Berarti lamun musim hujan China panas teu naon. Anu kagenep digunakeunna dina awak, pakai wudu, pakai mandi makruh teh. Ari pake kana baju mah pake nyeuseut teu naon. Anu katujuh
berada di wilayah yang beriklim panas. Tah ieu nu jadi syarat anu Indonesia keluar dari wilayah itu. Karena Indonesia itu khususnya di Purwakarta itu wilayahnya beriklim tropis. Ya. Mun panas teuing, mun tiis oge henteu tiis teuing. Tah ieu mah air anu makruh tadi, anu musyamas mah lamun wilayahna teh wilayah anu beriklim panas. Contohnya seperti di Hijaz, di Hadramaut, Yaman, di Afrika meureunnya. Tah eta nu makruh. Anu kagenep henteu jadi katangtuan hartosna lamun masih kena aya cai nu lain mah ya pake nu lain. Anu kasalapan henteu dikhawatirkeun matak bahaya. Lamun matak bahaya mah maka haram makena. Nah, itu adalah 9 jadi syarat makruhna cai musyamas. Kira-kira ningali kana 8 syarat eta keur urang lamun di urang gak jadi dana cai toron panas pas tengah poe nih soalnya cai kerante panas. Eta makruh teu. Henteu di urang. Teu makruh. Teu naon haek bae. Teu bahaya di teu bahaya. Da elat makruhna teh adalah eta cai musyamas teh akan menimbulkan bau yang menyebabkan penyakit baros tadi, penyakit belang tadi. Nah, tapi Imam An-Nawawi memilih pendapat teu makruh sama sekali. Teu makruh meskipun cai musyamas. Nah, itu tanya pendapat ulama banyak tentang air musyamas. Ya tadi air anu suci dan menyucikan teh kabagi dua, kahiji anu makruh dipake, nu kadua anu henteu makruh dipake. Anu henteu makruh dipake nyaeta cai mutlak alias cai anu disebutkeun tanpa tambahan apapun, cai we unggul. Anu makruh adalah diantarana cai musyamas. Selain eta aya cai teh tilu deui tah nu makruh dipake teh. Kahiji tadi cai musyamas, alasanna naon? Sieun penyakit baros. Eta alasanna teh. Sieun penyakit kusta, penyakit belang. Alasan mengapa dimakruhkan. Sehingga Imam An-Nawawi memilih pendapat teu makruh teh karena lemah cenah pernyataan cai musyamas mata menyebabkeun baros. Anu kadua ya, cai makruh tadi kan cai makruh teh 4, kahiji cai musyamas, nu kadua cai anu sangat panas. Cai ngagola kumaha dipake mandi. Nah, makruh eta mah. Cai panas. Kenapa? Karena tidak mungkin kita bisa menyempurnakan wudu atau mandi. Bisa teu maneh wudu dengan sempurna dengan cai panas. Bisa teu maneh wudu dengan sempurna dengan cai anu panas. Atau bisa teu maneh naon? Bersih tina najis, obeh misalkan dengan cai yang sangat panas. Nah, itu jadi makruh nanti karena sangat panas. Nu kadua sangat dingin. Eta ge makruh. Tiis pisan. Eta ge makruh. Anu katilu adalah cai di setiap tanah anu digasab. Gasab teh naon cai meunang nyokot di tanah batur bari henteu bebeja terlebih dahulu. Dasar beda. Kalau dia tong sembarangan mana make cai, aya timo batur, urang make wudu makruh atuh. Nah, sabab eta mah lain cai milik umum nu pribadi. Meskipun aya di luar, kecuali lamun aya tulisan air untuk umum misalkan. Atau cai anu di masjid, tamun di masjidna khusus mah. Aya khusus ke anu di masjid nek salat, teu nanaon. Iya mah lamun make cai teh anu milik batur. Padahal lamun cai milik batur, hareupeun imam batur aya keran. Urang dipake wudu makruh. Nah, sabab cai teh meunang ngagosok. Cai batur teh lain keur umum teh keur manehna saja. Cai kumaha cai pribadi nya keur santri mah heg bae gitu. Lamun misalkan eta bebeja gosok gitu. Nya hek bae ada dipake mah keur nu ngaraji teu naon. Ieu mah lamun aya nu make nu naon gosok beda. Pake wudu makruh wuduna. Nah, artinya jadi cai anu suci teu nuncikeun teh kabagi dua nya, aya anu makruh dipakena, aya anu teu makruh dipakena. Nu teu makruh nya teh cai
mutlak, cai anu makruh aya 4 kahiji, cai musyammas dengan 9 syarat tadi di Indonesia mah geus teu aya lah, geus terpenuhi. Nu kadua, cai anu sangat panas, cai anu sangat tiris, cai anu meunang gosok di tanah batur. Allahu a'lam. Fana bima lam tanah Rabbi alimna alladhi anfa'una Rabbi fakina wa faki ahlana wa qarabati lana filihina tawasana bita'alumi tawasala bita